अखोइना भारत सरकार दसु अखोइ खंगनजग्रबनी असम सरकार दसु अखोइ खंगनजग्रबनी अदुना ngasisu mapandagi atop-atopa bukan paganba political ki side dagi khangde sen thumbi paikai dagi khangde michang jambadagi khangde tahu haugalagi bai iho wase masigi mayok ta khoi kari mutta tawjade ai khoi gi haibabu malem sida leriba mitei punamaki hayeng tungda haurakadaba chada nauda singna akhoi mitei se kadai dagi haurakolo akhoi gi mayek lejabra akhoi gi lon lejabra haibado madu hangakpa tarabodi akhoi ngasi honna jariba mitei ge lok mayek ase अखोई इपा इपू सिंगना सिजुनरबा इंदो पाखंगना थबिरबा मेतै येलो लाइसेंस मये संदों कादा लुबाक मकुम नायना कुमजा इरा थरम तौजरी गौर धर्मद लेरिबा इचिनी नाव ब्राह्मण नचिंग मनरसु अखोई लाई हराव रिबा हाइबसे अदुगुंबा लाइसेंस मये अदो पिबा मयुमदगी पुथोके हारगा सही खुदिंगी नत्रगसु अंगम मतमदा सही अममदा मफम खुदिंदा अखोइना इरा थोरम तौना चथली मसीरिबु लाइसेंस मितै येलो मये कौरी अदुना मितै येलो मये की मायोक्ता लेबिरिबा इचिनी नाव अखंगै वजासिंग अहलमन पुनमक्ता इकोप नंजरी मरमदी अखोइना होनजरिबसे मालेमदा लेरिबा मितै गी अइगी लनागी नते ngasi sagai amada mayekse abagatang punna leiramba tarboidi kanagumbagi wahang changbu ngamde garigina mitai asi ayamuk jamna yame sagai khudinga biba maye laisramgi adugai namai rapamgi adugai yengomamgi lai lapamgi haina maitai gi ek mayam leiriba sigi banunga sagai biba leiribase sagai biba khudimakta latna leiriba mayekni masin lanai nate laningan igona ahing amada iraga malemda leiriba mitai puno khundari famda chatchatana masin mitai yelo mayekni haina anagumam tonga sandu sujauri laningan li lagi mapau sadu amani mitai gi biba singi mayumda laisen mek haiduna ngasi bawna ipai ko hakda irat lepse masi aseng mitai yelo mayek tori masi mitai ipai ko singi do mayekni masi khangna chaminasi mitai yelo mayek tamsi mitai mayek khangsi akoi mitai mayek yelo mayek na jai khare haiduna bai me amna jai khare mitai yelo mayek na jai khare mitai mayek yelo na mitai gi amat to ba mayek ti yelo mayek ne mitai mayek na Lining puntaina, lining jati amagi dharma guru jau taba adu ki dharma do madu laipak me amna support pide akhoi gi dharma guru haibadi modern prophet lining naurem khulu ana leijai akoi puya ama leijai literature ki manamta takok pide lai ba puya se akoi mitei gi yelo mai digi lejarapa haurak pa puya kawi asen masi ar ko me